It is sûnt juster gewoan in, ja, in, it liket wol Alvestêdekoarts en dan is oan it ein fan de Alvestêdekoarts sa drok it juster wie. En ik hie it sa drok net ferwachte. De minsken om my hinne wol, mar ik net. It is, ja, hoe sil ik dat sizze, hartferwaarmend. Hjoed stûn hjoed yn de speld, dy fûn ik echt, dêr ha ik echt hiel erch om lake. Der is jûn om sân oere in minút windstilte. Dus de wyn giet jûn om sân oere in minút lizzen en foar omdat Piet net mear of moat stoppe, sis mar. No ja, dy moast ik wol hiel erch om laitsje. Dy fûn ik wol hiel grappich. It is sa waarm en it is ûnfoarstelber. Mar ik bin der hiel bliid mei. En dat docht mei my natuerlik ek wol wat. Want lit it earlik wêze, as sayts bart en der wurdt tsjin je sein fan no, it kontrakt wurdt net, krijst gjin nij kontrakt. Dan kin iedereen sizze, no ja, dat kin gebeure. Dat is natuerlik sa. Mar je binne wol yn hiel Nederlân oeral west en oeral entûsjasme. No, dat is juster ek bleken.